Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau, nan dam ṭha cio hai maw? Keimah Laipa in cibai ka lo buk hai. Cule, tuiṭum ih kan rel dingmi hi cu tulai kan boruak thawn a deng aw zetmi le cun kan cozah ralkap pawl Chin ram ah nasa takin hmunram an nor timi thu the thawn pehpar in kan CNDF pawl nasa takin soiselnak an tong timi pawl te an si ding ih, cumi ah video a thok sin a cemnennak tiang in rak thlirsak ding le remcang nan ti a si le like, subscribe nak te thawn, comment nak te in si maw, zokhal le in ṭanpi thei timi te kha hmaisa ka run lo sim duh. Cule, thu hmaisa ah tui kan dinhmun thawn pehpar aw in ka thu ah ka run lut ding ih, tu ah hin kan Chin ram ah hin kan cozah ralkap pawl nasa takin hmunram an nor rero ti hi a si. Hmun hnih lai, kah hnih lai rori in, khatlam ah Taingian lam in, khatlam ah Ibula zin lam in, Natchawng zin lam in tiin, minung thazaang tam zet thawn tu Chin ram ah hin an nor rero ti hi a si ih, cu lawng si loin, vanzam thawn Tidim lam ah minung an silhkhah rero ti hi, hiang pawl hi cozah ih an beisei dan le cozah pawl ih an tumtah bikmi tuiṭum zuikauhpuai thawn pehpar in hihi zuikauhpuai um lo theih lo dinhmun ih tui ram an nor reronak a si bangtukin cozah cun lo theih lo rori ih tuah a tum ih ruangah cumi thawn pehpar aw in kan Chin ram ah hin nasa takin hmunram an nor. Cule tu ah hin Kanadi tlang khalah siseh, cozah ralkap pawl in hmunram an luahsal thei ti vek tiang tla kan run theih tikah, khuaruahhar za le mipi ralkap lam khal in siseh, kanmah mipi lam khal in siseh, thin a na zet. Cu lawng si loin, hitivek rori in cozah pawl in nasa takin hmunram an normi parah hin, kan Chin ram dinhmun cun riahsiat za ngaingai a si. Ziangahtile kan tumtahmi dothlennak timi hi kan Chin ram sungah zalennak a ngah taktak theinak dingah tiin nasa takin kan mipi ralkap pawl, PDF Zoland in siseh, cun KKG in siseh, cun Chinland Council in siseh, cutiin, nasa takin tu ah hin PDF Zoland ti pawl nasa takin ral an do rero ih, cumi lak sung ih PDF Zoland lak sung ihsin, CNO, CNDF tla an telpi, hiang pawl khalah siseh, mi tam sawn cun kan thei lo ruangah hin, kan duhduh in kan ṭong tluak tlo rero men ih ti, hi vek tete tla hi a poi ngaingai. Tu ah cozah ralkap cun Vuibula lam tiang tla an thleng ih, Vuibula ihsin tu ah Falam lam pan in an pok suak ti thawm tla kan thei ih, kan Falampi hrangah ziangtlukin riahsiat za a si. Kan Falam mipi pawl ziangtlukin kan thin a na timi te tla kha mipi in kan theih a ṭul. Cu lawng si loin kan hriamkai rori in a thupi bik in mipi ih kan lo bomnak le mipi ih thazaang kan lo peknak hi kan Chin ram kan CNO, CNDF lawng khal si lo, CNA lawng khal si lo, CC lawng khal si lo, kan zaten relbul khal ka tum lo ih relbul tla ka nei lo. Tui dinhmun takfang te a si ahcun lungrual takin raldo kan va ṭul tak em ti hi ka thinlung sungah nasa takin a lang. Curuangah tui dinhmun ah kan ruat a si le a bik takin, Kawlrawn ihsin an rung soh theinak lamzin ih kan mipi ralkap pawl hi nan santlai lo maw si? Ziang ruangah ha kap loin nan rung um thiam? Tu Vuibula lamzin tluan, khami ram tluan ih, hmunram, kanmai hmunram a si ti rerotu pawl CDF Zangiat in siseh, CNF, CNA kuthnuai pawl an si tikah, himi pawl in teh malte tal teh nan kham thei lo maw si? Ziang ruangah hi lawmam in, ate duhduh ih a tlan vekin ziang ti ruangah a si nan tlangter men, ziang ruangah nan fehter men timi tla hi thusuhnak tam zet ummi si. Cu lawng si loin, CDF an hotu, Zani timi pa in kap lo dingin, a kham ti tiang tla hi kan theih tikah, hihi nan khamnak san hi mipi in kan lo bomnak le mipi in thazaang an lo peknak timi te hi nan hmaite a khap lo maw si aw timi tla hi ruahnak nasa takin ka nei. Ziangah kan Chin ram ah cozah lut thei nawn lo ding, SAC ralkap hung so thei nawn lo dingin kan kham bet ding timi nasa takin cozah ralkap a mit piat ding rori ih kan beiseimi le kan tumtahmi a si tiin nan kaa hmuah nan ti fawn. Mipi sukso vak lamzin khamin paisa nan khong hiang pawl ruat phah in teh, ziang ruangah cozah ralkap hi Chin ram ah hung so khalah kap lo in nan um thiam timi te tla hi ruah ding tam zet um nasa. Hi lam cu leh hnuah ka run rel ding ih, tuah ka rel duhmi cu tuah cozah ralkap pawl cun Falam hi nasa tuk rori ih luah cilh sal. Cule sumdawnnak ṭha bik a simi Nesat Kungtuai ih Rih Ṭio himi hi cozah pawl cun nasa takin an pamhmai zet ding. Ziangahtile Nesat Kungtuai ih bak ih sipuai lancawng, sum ngahnak ṭha bik khuitawk hmun khalah um lo. Ram pakhat le pakhat dinhmun ah Nesat timi hi tluk ih a thupit zia timi hi cozah ralkap pawl in kan cozah pi in cu ziangah si a theih lo ding. Kumpi kum 70 lenglo in rak uk zo ih Nesat timi hi ziangtluk in a thupi. Leitlun dan khalah siseh, ram khat le ram khat dawrawknak timi bak ih sum la lutnak a tam bik timi hi zokhal in kan thei cio thluh ko ding tiah ka zum. Curuangah tu cozah pawl khal in Falam hi nasa takin ziang ruangah an nor kan ti a si le Nesat Kungtuai ih Ṭio nasa takin an ot lai timi hi a fiang zet. Ziangahtile nainganzi tuah, nainganzi zawngin tuah hin zuikaupuai tla a rung si ding. Zuikaupuai a si men lawng si loin Nesat Kungtuai timi hrimhrim hi an ngai thupi zet timi hi mipi khal in kan theih a ṭul. Curuangah nasa takin tuah hin 2025 sungah December thla sung ih thlan hrilawknak um dingmi ah hin Falam, Hakha, Tidim ti um lo Chin hmuahhmuah hi Chin ram sungah me a um thei ding rori an zuammi a si. Amah lawngte Chin ram thlanglam kan zoh a si ahcun Chin ram thlanglam ah hin ralkap in ram an nor lo kan ti sehla a sual lo ding. Ziangahtile Mindat Kanpetlet lamah cozah ralkap pawl an nor ti hi tu ah hin kan theihmi a um hrih lo. Himi ahcun khatlam ahcun zawng ahcun lungawi um zet a si. A si rualrual in Chin ram saklam Falam, Tidim, Hakha cozah ralkap nasa tak ih thehsuah hi an tum timi te hi mipi kan zate in kan theih cio dingah beiseinak ka nei ih nan theih theinak dingah ka run lo sim duh. Cun a pahnihnak ah ka rel duhmi cu tuah hin kan CNO CNDF hi mi tampi in nasa takin an dem, nasa takin an soisel. Ziang ruangah tile CNO CNDF cu ṭhen hrekkhat comment-nak khalah siseh, CNO CNDF cu thil dang ziang khal an ngaihtuah lo. Ṭio le Rih ngah sal thei dingin nasa takin bei an tum ti vek ṭongtu an um, comment-nak ah tla siseh, hmuh ding tampi a um. Cu lawng si loin CNF, CNA pawl kap sal dingin nasa takin tim an tuah ti vek tete tla hi ṭong tampi a um tikah himi thawn mipi in kan thei ngaingai mi le a si fawn lo. Thuleng vak men kan theihmi si, himi hi ngaingai ti sehla lehlam pawl media ihsin a suakmi rung si cu. Kan Falam media in ngaingai te an kap tengteng timi khal Falam CNO CNDF thusuak hrimhrim khalah an suahmi a si lo nain hi lehlam pawl ih thuhlehkanak men ih an simmi a tlangpi cun a si thluh. Cucu mipi in kan theithiam lo ṭheu ih thu ngaingai ah kan ruat ih thu ngaingai a si ahcun ti vek hrawngin kan rak pom, kan rak rel uar ciamco himi te tla hi a poi zet. Tuah hin ngaingai tein ti sehla kan Falam ramah kan ralkap pawl hmanah minung lui te tla kim ten hman an um thei hrih lo. Cu lawng si loin cu leklak ah kan nung tlawngkai nili zan maw, ni thum zan maw, nili zan so cutawk ah Pu Siang Bik ih a ṭongmi cu, Khampat hrawngah CNO, CNDF pawl an sakhan pawl, khatawk ihsin cozah ralkap in, an lut ding ti an theih ruangah an ṭhawn, an tlan ti zawngin a run ti ciamco ih, ziang ruangah an theihnak san, an theihnak teh zoi pawl ih report peknak an si an theih timi tla hi ruah ding tla tampi um. Himi vek tete hin CNF, CNA an hruaitu pawl in hiti vekin an ṭong tikah cun rinhlelh an kai sinsin pan tete. CNO, CNDF hi tuitin hmunah Falam kan CNO, CNDF ralkap pawl hi Chin tapung ti zawngin kha an hmin ah an suah linglet thlang ruangah himi hi tla hi thil poi zet ngaingai a si. Mipi in kan theithiam lo kan ti a si hmanah theithiam tawk tampi um, theithiam lo tawk tampi kan um. Cumi te hi nanmah hriamkai upa online sin, media sin thu a sim thei cin pawl cun nan ṭongkam te tla hi fimkhur deuh uhla cu duh um zet nain nanmah hruaitu lala sawn ihsin, nan thil tuah dingmi te le pakhat pakhat, sawh awknak zawng maw, el teinak zawng lawnglawng in khiti vekin, hmai ke nan kar vivo tikah himi cu thil ṭha lo zet a si. Himi ah zo hriamkai ka lo mawhpuhmi a um lo. Zo hriamkai nan si ti khal ka sim duhmi a um lo. Amah lawngte tuitin hmunah hin CNO, CNDF hi nasa takin, mawhthluknak, mawhsiatnak, soiselnak nasa takin nan tuahmi parah hin himi cu thil ṭha lo zet a si. Ziangahtile CNO, CNDF cu anmah ram sungte rori mi an um a si. Tuah cozah ralkap pawl an hung so. Ziang ruangah so an kap lo, ziang ruangah an do lo ti vek te tla nan ti. Ngaingai ten ti sehla, Taingian lam an hung sonak khalah siseh, KKG hmunram ah CNO, CNDF in ziangtik hmanah ram an va nor ve lo. Vuibula zinram kan ti a si khal le CDF Zangiat pawl hmunram a si, CNF, CNA hmunram kan ti sehla a sual lo, ziangahtile CDF pawl cun CNA, CNF, CNA pehtlaihtu an si ruangah tui kan nung Falam an do neh ve te khalah siseh, kan hmunram a si. Hriamkai dang zohman ding thei lo dingin casuahnak ti vek ta ti an rak tuah ih an rak ham ciamco. Tui dinhmun kan zoh a si e. Vuibula tiang ralkap an so khalah siseh, anmah sawn in kap lamlam cu siang hlah, anmah riangri an tlan hlo dar ṭheh. Hi ngai in maw kan ram, kan ram tiin an rel. Cu lawng si loin CNO, CNDF relsiatnak raw sawn riangri linglet in hi vek nan tuah. Hi vek tete cu thil ṭha a si lo hrimhrim. Curuangah kan ram nan ti thei ding cun ralkap tla nan do ngam ve ṭul si. Nan mipum nan tam ah nan mal ah ralkap nan do dingmi a si. Nan do hnuah nan neh thei lo dingmi a si ahcun nan pum sawm aw thei, nan pun aw thei, in rung bawm uh, kan do tlang ding ti vek tete tla thil cang theimi a si. Asinain tu ahcun hi vek khal si lo, nan tlan hlo ih, cozah ralkap do lamlam cu rel hlah. Mi pakhat in media in, a run post mi pakhat te, CNO Myanmar timi a run post nak ah petpet tla cun, Vuibula ah ralkap an hung so ih CDF Zangiat pawl in, vok pakhat an rak thahsak ti vek tiang tla kha, media kha vek te thuphan maw thungai si ti cu ka thei lo na, asinain kha vek tektek an rak phuang ngam a si ahcun, a sinak lai tla tampi um men thei, asinain khami ka rel duhsan si loin, ziang ruangah nan do ngam lo, nan do ngam lo te cengceng cu nan meithal tla thlak uhla, nan meithal tla, a do ngamtu pawl hrangah ap ṭheh men uh. Cuvek kha thil feh dan ding si. Do ngam lo le do paih lo ding hrangah cun mipi kan lo bawmnak ding san tla um lo, sum le pai in zawng in siseh kan lo dinpinak ding san khal um lo, an lo dinpinak ding san khal um lo. Curuangah a ngamtu pawl hrangah a ngamtu pawl kan dinpi ding ih a ngamtu pawl kha cozah ralkap a do ngamtu taktak pawl kha pum pe zet le thazaang pe zet in kan dinpi dingmi sawn si. Tui dinhmun ah kan zoh ding khoi, CNO, CNDF relsiatnak lawng caan kan khuasa ih, cu lawng si loin CNF, CNA pawl kan ti a si le relsiatnak lawnglawng ziangah a si kan ti a si le, amah lawngte hitin um, CNF, CNA pawl hi cozah ralkap an do ngam lo kan ti a si le kan sual lo, an unau CC pawl in, Chinland Council pawl in Taingen kha nasa takin an rak kap ve. Cumi lai ah CNF, CNA pawl an tel maw? An tel lo. Tui Zangiat ram ah khalah siseh, CNF, CNA cu a kap lam ta cu anmah hmun le ram sawn ah kir tum in, hmun kian rero sawn in an tlan zok rero thlang. Hi dinhmun kan zoh Chin Army a si titu pawl kum 37 dothlennak a tuahtu dinhmun ahcun kha cu nan tlak lo, tungiah nan si. Laipa kutzung ih a ṭhang thei lomi vok, Lai vok a lo ti bangtukin hi vek cekci nan si. Nu le pa, khua tin ram tin in, ram thumnak ram ihsin CNA sanet zikha, CNA sanet zikha an lo ti, paisa an lo kuat. Nan paisa pam hmai um in nan meithal le nan hriamhrei pawl tla hi thlah men uhla, a do ngamtu nan Chinland Council pawl hnenah tla ap men men uh. CNF, CNA, Chin ralkap kan si nan ti, ziang si ṭangkai, ṭangkainak pakhat hman nan nei lomi cu si lo maw? Tuah CNF, CNA lawng si loin, tuah CNN, CNO, CNDF nasa takin nan relsiat bet lai hrih. Nan Pu Siang Bik hrimhrim in CNO, CNDF hi a hmuhsuam tuk. Kha vek dan si lo, hriamkai pakhat, pakhat le pakhat ṭih awk um lo. Minung kan tam ah an mal ah ziang a si an lo ṭih ding? An lo ṭih lo, nanmah khal in nan ṭih lo. Cu vekin kan Chin ram ah hin tui dinhmun ahcun nasa tak tein kan ṭan a ṭulmi a rori si khawh si nain, nannih in Falam ah an rung so khal a si le kannih CNO, CNF, CNA in zianghman kan theihpi lo ding. Cumi parah khalah mawh phurhnak kan parah a um lo ding ti tiangin Pu Siang Bik in a ṭong. Vun ruat sal tikah thin ziang tlukin a na timi te hi kan mipi pawl in kan theih ding a ṭha, kan theih ding a poimawh tuk. Curuangah kan Chin ram ahcun cozah ralkap a do ngamtu taktak tuiṭum in a fiang ding ih, tuiṭum ih a do ngamtu taktak zo pawl an si timi kha kan ṭha tein kan zohhliah ding, cumi ah kan ṭanpi dingmi kha kan thei fiang ding a ṭul tuk zo timi te kha tuizan ah hitin ka run lo sim duh. Cozah ralkap pawl in tui 2025 December thla sung ih zuiko puai an tuahnak nasa takin tuah lo theih loin ram an nor rero mi ah cozah ralkap kan Chin hriamkai lak sung ihsin zo in ha a do ngam, zo ha a dotu taktak timi kha ṭha tein rak cik in, ṭha tein rak zohhliah in, do a ngamtu pawl ih an domi parah nasa takin dinpi uh si. CNO, CNDF an ra suak lai ding, rak zoh uh, rei hlan an ra suak tengteng lai ding, an um meimei lo ding timi kha kan theih ṭul, relsiatnak lawnglawng kha si loin CNF, CNA pawl anni dung an sawh rero zo. Hmai a nortu ding zo pawl kha an si. Cuih hmai a nortu ding pawl nasa takin dinpi uh si. Kan neih le sia in siseh, kan thinlung tein thlacamnak thawn khalah kan dinpi ding timi te kha tuizan ah ka run lo sawmnak le ka run lo forhfialnak sisehla, a ngaitu nu le pa nan zate parah tamzet lungawinak ka nei. Keimah hi Laipa ka si. Nan zaten bye bye.